Kumi mai ē, kumi atu mo e tama ko ē. Pea faingofua ʻaupito e ʻEiki ia. Pea ʻEiki ia, fetaulaki atu mo koe he veʻehala. Fakamoʻui koe. Ko e taimi foki kimuʻa, ko e kakai ē, ko e tangata naʻe kumi he ʻOtua. Kumi ki he potu ko ē, feituʻu ko ē ʻoku ʻi ai e puha fuakava. Ki he ʻaho fakafetaulaki, pehē ko e fakafetaulakiʻanga ki he ʻOtua. Kumi kitautolu ʻoku mole. Pea tau fakakaukau ai ki he ʻEiki ʻoku mamafa, hangē ʻoku faingataʻa ia. Hangē ʻoku mamafa ia. Hangē ʻoku te sio kita ia. Ko e tuʻunga ʻoku te ʻi ai, heʻikai pē ke te fetaulaki kita mo e ʻEiki he tuʻunga ʻoku te ʻi ai. Ko e ʻaho ni kuo hoko mai ʻa e fakamoʻui, ko e ʻuhinga, ko ia naʻe mole kuo toe maʻu ia. Ko ia ia naʻe mate kuo moʻui. Te te toki fetaulaki mo e ʻEiki ʻi ha potu māʻoniʻoni pe ko ha temipale teuteuʻi. Ke lava ke te toki ʻalu ki ai, ke te toki fetaulaki mo e ʻEiki. Hala ke ʻi ai haʻane tuʻunga he lotu. Hala ke ʻi ai haʻane tokoni he lotu. Hala ke ʻi ai haʻane ʻalu ʻo lotu. Hala ke ʻi ai haʻane vāvā ki he kau Fālesi, ki he kau sikalaipe, pe ko e hā haʻane ouau naʻe toʻo. Hala. Fakafetaulaki ʻa e ʻEiki kia Sākeasi he tuʻunga pē ʻoku ʻi ai he funga ʻakau. Ke kuonga ko eni, kapau ʻe pehē mai ha taha, ʻoku ʻi heni e ʻEiki, ʻoua naʻa ke ʻalu atu ki ai. ʻOku tau ongoʻi ʻoku tau faingataʻaʻia he lotu. ʻI he ko e hā hono ʻuhinga? Ko e ʻuhinga ko e ngaahi tokāteline mo e ngaahi tukufakaholo ʻoku lōmekina hifo kiate kitautolu. Pau ke te kakapa atu kita ia, ke te ʻalu ki Saione, pau ke te ʻalu kita ki ha feituʻu, pau ke te ʻalu kita ki ha feituʻu māʻoniʻoni. Tui ha teunga māʻoniʻoni. Ka ko e keheʻanga ia, mo e keheʻanga ia e folofola, mo e hifo mai ko e ʻEiki. Fakafoʻou he ʻEiki ia meʻa kātoa. Ko ia ia ʻoku kumi mai kia kitautolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakaʻosi ʻeku kiʻi vahevahe ʻaho ko eni. ʻEku kimuʻa ke fakaʻosi, ʻoku fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou faʻa muimui he kiʻi polokalama ko eni, pea ʻoku ʻatā pē kiate kimoutolu kotoa pē, moutolu kotoa pē ke mou hū mai ke tau kau fakataha ʻi he fevahevaheʻaki. Hangē ko e lave ʻanenai, ʻoku ʻikai ko e siasi eni ia. Pea ʻikai te ke maʻu koe moʻui ai. Ko e moʻui e fetaulaki fakafoʻituitui pea mo e ʻEiki. Sai, ko e fakaʻosi pē ʻeku vahevahe ʻaku ia ʻi he veesi ko ia ʻa hono 10. He naʻe haʻu ʻa e Fānautama ʻa Tangata ke kumi mo fakamoʻui ʻa ia kuo mole, pe kuo mole. Ko e hangē ko e ʻaho ni ʻoku kumi mai e ʻEiki ia kiate kitautolu. Ko e ʻaho ko ē naʻa tau kumi ki he ʻEiki. Naʻa tau, ʻa ia ko e lau ko ē ki ai tau kumi, ko fē feituʻu tau kumi ki ai, te tau kumi fetaulaki mo e ʻEiki. Kumi mai ē, kumi atu mo e tama ko ē. Ē? Hangē ko e lau, ʻoku fakatoutou mapelu pē ki loto. Ka kuo ʻosi hanga pē ʻe Luke ia ʻo tohi ʻa e lea ko ē ʻa Sīsū, naʻe haʻu ʻa Sīsū for a reason, ke kumi kitautolu ʻoku mole. Kapau te tau, naʻa tau muimui mai, manatuʻi ko Luke vahe 15 eni, vahe 19 eni. Ko e tohi Luke, ʻa e vahe hono 15 nai pē ko e. ʻA e talanoa fakatātā ko ē ʻa Sīsū ko ē ki he kumi ko ē ʻa e sipi naʻe mole. ʻIkai ke fiemālie he toko 100. Kae mole e kiʻi foʻi toko taha. ʻA ia ko e hiva hiva, ē? ʻIkai fiemālie he hiva hiva. Ko e ʻosi malu pē hiva hiva. Kumi ʻe ia e kiʻi meʻa ko ē naʻe mole. Mahalo pē, kapau ʻoku ke meʻa mai he ʻaho ko eni, ʻoku ke kiʻi fiu pē koe ʻoku ke lost. Fiu pē koe ʻoku ke ongoʻi pē koe ia ʻoku ke ʻalu pē koe ki he lotu, ke ongoʻi pē ʻoku mole. Ko e taumuʻa e hoko mai ʻEiki ke kumi ʻa ia ʻoku mole. ʻA ia ʻoku tau ʻilo ko Sākeasi ʻoku mole. Ko e ʻuhinga naʻe hoko mai ko ē ʻa Sīsū Kalaisi ʻo fetaulaki ko ē mo Sīsū, pea mo hoko mai Sīsū ʻo fetaulaki ko ē mo Sākeasi. Pea ko e ʻuhinga ʻene hoko mai ʻo kumi ʻa ia naʻe mole. ʻOku ou tui ko e, ʻoku lahi ʻaupito ʻa e kakai ia ʻoku nau Hangē ko ʻeku lau ko ē ki he tohi, Luke vahe 15 ʻoku talanoa ai ʻe tolu. Ko e sipi naʻe mole, kumi ʻo maʻu. Kiʻi koini naʻe mole, mole pē he loto fale. Ko e sipi ia naʻe ʻalu ia mei he feituʻu tākanga, ʻalu ia kumi ia maʻu mai ʻo fakafoki mai. Ko e kiʻi fale ni ia, ʻa e fefine ko eni talamai, naʻe kumi e kiʻi koini ia ko ia, kumi ia ʻi loto fale pē. Kumi pē. Pea ʻoku ou tui ko e lahi taha ia e mole, mole pē he loto fale. Mahalo pē ko e fale lotu. Mahalo pē ko ho fāmili. ʻI loto pē. Pea ko e tokotaha naʻe fakamuimui taha ko e foha. Ko e kumi ko ia, naʻe ʻikai ke ʻalu ia ʻo kumi, ka naʻa ne fakakaukau pē ʻOtua ia ʻe toe foki mai. ʻE fakakaukau pē talamai ʻe foki. Fakaʻamu pē. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ʻoku hā e faʻahinga tūkunga ʻoku ke ongoʻi ai kia koe ʻoku mole hoʻo moʻui. ʻO fiu pē ko ʻoku ke lost, ke ongoʻi pē ko ʻoku te ke maʻu, sio ki hē, maʻu pē koloa ia, ka ʻoku te ongoʻi pē kita ia. ʻIkai ke ʻi ai hano ʻaonga ia. ʻE? ʻOku pehē ange ko ʻetau fononga ko ē he ʻaho ko eni. ʻOku ʻi ai e taimi lahi ʻoku ke ʻilo koe ʻoku ʻi ai e kiʻi loki ia ʻi ho loto ʻoku empty. Ke ongoʻi pē koe ko e kiʻi loki ko eni ʻoku there's something ke fill. Te ke ongoʻi koe ko e koloa ʻoku ʻikai ko e fit in ia mo e tuʻunga ko ia. Ke te ongoʻi koe ʻoku ʻe ʻomai ʻo, kae ʻoua leva kuo ke fakaʻatā ho fale, ke ʻomai e tokotaha totonu ko ia, ke nofoʻia ai. Hangē ko e ʻalu atu ko ē ʻa Sīsū ʻo fetaulaki ko ē mo Sākeasi. Naʻa ne ʻiloʻi ʻoku mole. Naʻa ne ʻiloʻi ʻoku ne maʻu e koloa, ʻoku ne maʻu e siliva, maʻu e meʻa kotoa pē. But they still lost. Ko e kakai ia ʻoku ke fakakaukau ko ia, ʻoku ʻikai ke ke maʻu ko e fakakaukau ko eni, hangē ko e lau ko ē ʻa Sīsū, ʻi he ngaahi veesi ko eni pē mai. Ko e ʻaho ni kuo hoko mai ʻa e fakamoʻui, ko e ʻuhinga, ko ia naʻe mole kuo toe maʻu ia. Ko ia ia naʻe mate kuo moʻui ia. Ko e ʻaho ni, ʻoku pehē ange e fakakaukau ko eni. Kapau ʻoku ke fanongo mai ki heʻemau vahevahe ko eni, naʻa ko koe ʻoku kei kumi mai e ʻEiki kia koe. Ka ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke ke fakaʻatā ho loto, fakaʻatā ho fakakaukau mo e meʻa ko ia. Tui, ko e ʻaho ni te fetaulaki ʻa ia mo e tokotaha naʻa ne kumi au. ʻE? ʻA ia ko hono moʻoni ʻoku kumi e ʻEiki ke tau moʻui. Kumi atu ʻa Sākeasi. Kaka e kiʻi fuʻu ʻakau ko eni, fetaulaki ai mo Sīsū. ʻOku ou tui ko e kiʻi talanoa mahuʻinga taha eni, ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi ʻū meʻa ke puke ʻi heʻeta fakakaukau. Ka te u toe foki pē fakamaʻopoʻopo ko eni, ko e kātoa ʻa e meʻa ko eni. Ko e meʻa naʻe kumi ki ai ʻa Sākeasi, kuo ne maʻu ia. Ko e meʻa naʻa ne fakakaukau ko hai ʻa Sīsū, naʻa ne ʻiloʻi ia. Naʻe fakamoʻui. Pea hangē ko e vahevahe naʻe fai ʻanenai. Naʻa ne ongoʻi fakatomala ʻi heʻene lohiakiʻi e kakai. Pea ko ʻene lea ko ē kia Sīsū, te u toe foaki kiate kinautolu, moʻoni, ʻikai ke liunga taha pē, liunga ua, liunga tolu, liunga fā. Te u foaki ai ʻo liunga fā ʻa e meʻa ko ē naʻa ku lohiakiʻi e kakai. Fakatokoua, ko ʻetau aʻu pē ki he fika fā, tau ʻilo kiate tautolu ko e kakato ia ē. ʻE? Tau ʻilo ʻe tautolu, ko e fika fā, ko e fika lelei taha ia kiate kitautolu he ʻaho ko eni, he ʻoku tau ʻilo ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu, ko e fika fā, fakaetangata, tau pehē tautolu, tau sio tautolu. Ko ʻetau moʻui, ʻoku liukava he ʻOtua ʻetau moʻui. ʻIkai ke ngata ai, kuo hoko mai e fakamoʻui kiate kitautolu. Pea kuo pau leva ke fakatonutonu ʻetau moʻui ʻi he meʻa mahuʻinga taha. Tau ʻilo, ko e tāpuaki ʻo e moʻui ko eni, he taimi ʻoku tau fetaulaki ai mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuekina kitautolu, kapau te tau muimui he talanoa ko eni, ʻoku mahuʻinga taha pē ke ke fetaulaki mo e ʻEiki. Meet with him. Talanoa pea mo ia. Tuku ke ʻi ai haʻo taimi ʻi he ʻaho ke nofo pea ke fakakaukau, anga fēfē, ʻEiki, tokoni mai kiate au ke u ʻiloʻi moʻoni koe, haʻaku fetaulaki pē mo koe. ʻOku ʻi ai foki e taimi ʻe niʻihi, ʻoku ʻi ai e kangaanga ʻe niʻihi ʻoku, ko e foʻi talanoa, ʻIkai ke tui ha taha ki he anga ʻoku tau talanoa ko ia. ʻOku ʻi ai foki e talanoa ʻe taha ʻi he pehē ʻe Sīsū ki he kuonga ko eni. Kapau ʻe pehē mai ha taha, ʻoku ʻi heni e ʻEiki, ʻoua naʻa ke ʻalu atu ki ai. ʻOku ʻi hē e ʻEiki, ʻoua naʻa ke ʻalu ki ai. He ko e ʻEiki ia, ʻoku ʻiate koe ia. Ko e hā nai e foʻi talanoa, tau ʻilo e talanoa ko Sīsū. Kapau ʻe fakaafeʻi mai ha taha pehē mai, haʻu ko e ʻEiki eni, ʻoua te ke ʻalu ki ai. Haʻu ko e ʻEiki eni. Ka ko e talanoa ia ko eni, ʻoku ou tui, ʻikai ke toe tui ʻa Sakeasi ia ki ha toe pehē mai ha taha ko e ʻEiki eni, ʻikai. Ko e lahi taha ia e palopalema lahi taha he kuonga fakaʻosi ko eni, ko e pehē ʻe he kakai, haʻu ko e ʻEiki eni, haʻu ko hono lotolotonga eni, haʻu ko hono presence ʻoku ʻi heni. Ē? Ko e meʻa lelei pē fakaafe ia. Fakaafe ko ia ke tau lotu fakataha. Kae ʻoua, hangē ko e lau ko ia ʻa Sīsū, ʻoua ʻaupito naʻa mou tui pehē mai ha taha, haʻu ko e ʻEiki eni, haʻu ko e ʻEiki eni. ʻOua. Ko e palopalema lahi taha ia he kuonga fakaʻosi ko eni. Naʻe toki ʻosini atu e lohiaki ʻe he tangata ia ʻa māmani he ʻaho ko eni, ko e ʻEiki eni, ko e ʻEiki eni, ʻe hoko mai e ʻEiki. Pea tō e fuʻu kakai lau afe, tau pehē lau mano, ē? ʻA ia ko e lahi taha e lohiaki. Ka ko eni, aʻu tonu pē koe kia Sīsū ʻi hoʻo vilitaki ki ai. Tuku ā ʻetau tui ki ha taha ko e ʻEiki eni. Kae pehē pē ʻe Sakeasi, ko e ʻaho ni, ʻoku ou fetaulaki ia mo e ʻEiki. ʻOku ʻi ai pē hoʻo faingamālie ke fetaulaki mo e ʻEiki. Kae tuku ā ʻetau tui, he pehē mai e tama ko ē, ko e ʻEiki eni, ko e ʻEiki eni, ko e ʻEiki eni. Kuo taimi kiate kitautolu ke tau pehē, fetaulaki pea mo e ʻEiki, ha taimi mo e faingamālie, he ʻoku kumi mai e ʻEiki ia kiate koe. Kumi mai ko e ʻEiki, ʻoku ke tui koe ki he tama ko ē pehē mai, haʻu ko e ʻEiki eni. ʻAlu atu ko ia ki ai, ʻoku ʻikai ko e ʻEiki ia. ʻIkai ke fetaulaki mo e ʻEiki. Tala mai he tohi ko eni ʻe Luke, ko Sakeasi ʻe pehē mai, ko e ʻEiki naʻa ma fetaulaki mo e fuakava ko eni. Pea ʻoku ou tui ʻa e ʻaho ko eni, kuo feʻunga. Ka ʻoku fiemaʻu pē ke ke tui ki he ʻEiki, pea ke fakaʻatā ho loto ki he ʻEiki. Fetaulaki pea mo e ʻEiki, ha faʻahinga taimi, fakaʻatā pea ke pehē, ʻEiki, fakaʻilo mai koe kiate au. ʻIkai ke u fiemaʻu au ke haʻu ha taha ʻo fakaʻilo mai kiate au. He ʻoku tala mai he folofola kiate kitautolu, ko e Laumālie ʻo e ʻOtua kiate kitautolu, ʻoku ne hanga ʻo fakaʻatā kiate kitautolu, ke fakamahino kiate kitautolu ko hai ʻa Sīsū, hangē ko e fehuʻi ko ia. Kae kehe, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, tauange hoko e fanga kiʻi poupou mo e fakalahi ʻoku fai. Ko e fakamolemole atu pē naʻa ku hoko e kiʻi vahevahe ko eni ʻoku ou ʻoatu, ko ha meʻa ke uesia ai hoʻo fakakaukau, ʻoku ke pehē, ʻo, faifekau ko eni, ko e tangata ko eni ʻoku tā mai ki he kiʻi funga vaka ko eni, ʻikai. Kātaki fakamolemole. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke u tā au ki ho funga vaka, ʻoku ou tā ia e fuʻu fiki ko ē naʻe kaka he motuʻa, ʻoku ou tā hangatonu au ki ai. ʻO ko hono moʻoni, ko e ʻuhinga ke ʻoua naʻa tō ʻa Sakeasi, kae fetaulaki ai mo e ʻEiki. ʻOku ʻikai ke u tā au ki ha funga vaka, pe ʻoku ʻikai ke u tā au ki ha siasi. Ko e meʻa pē ʻoku ou tokanga ki ai, fetaulaki pea mo e ʻEiki ke ke ʻiloʻi ko hai ia. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Mālō. Mālō. ʻOku faingofua ʻaupito, ke fatongia ke tae ke ʻEiki, ʻoku faingofua ʻaupito ʻEiki ia. Ka ko e fakakaukau pē ʻatautolu mo e tokāteline ʻoku talu ʻetau tuku ʻai ke fainga. Kapau te ke fetaulaki mo e ʻEiki, pau ke ke hā, pau ke ke tui e ngaahi teunga, pau ke ke ʻai e fanga fuʻu ouau, pau ke ke fai e fuʻu feilaulau. He hā pē faingofua ʻaupito ʻEiki ia. Hā pē ʻEiki ia, fetaulaki atu mo koe he veʻehala. Fakamoʻui koe. Fetaulaki atu mo koe he funga ʻakau. Ui koe ke fakamoʻui. Fetaulaki atu mo koe ʻo tau mātaʻu. Ui koe ke ke haʻu. Fetaulaki atu mo koe, ʻe fakafetaulaki pē ʻEiki ia kiate kita. Pe ko fē ha kiʻi potu lilo ʻoku te faingataʻaʻia ai. Pe ko fē ha potu fakapoʻuli ʻoku te faingataʻaʻia ai. ʻAlu atu pē ʻEiki ia ki ai. Ka ʻi he fakakaukau, masiʻi ʻoku fakaʻamu lahi ke liliu e anga ʻetau fakakaukau ki he ʻEiki ʻoku tau tauhi ki ai. ʻEiki ʻoku tau tauhi ki ai, ʻoku faingofua ʻaupito ʻEiki ʻoku tau tauhi ki ai. ʻE fakafetaulaki pē ki he tuʻunga ʻoku te ʻi ai kiate kita ʻo ʻikai toe ke fakakakunga taha ki ai. He ko ʻetau fakakaukau he lotu he ngaahi ʻaho ni, pau pē ke ʻi ai faifekau, pau pē ke ʻi ai sētuata, pau pē ke ʻi ai kavenga, pau pē ke ʻi ai hā ke fua, kae toki hā, mo hā. Fakafetaulaki ko e ʻEiki ko Sākeasi he ʻaho ni. Hala ke ʻi ai haʻane tuʻunga he lotu, hala ke ʻi ai haʻane tokoni he lotu, hala ke ʻi ai haʻane ʻalu ʻo lotu, hala ke ʻi ai haʻane vāvā ki he kau Fālesi, ki he kau sikalaipe, pe ko e hā haʻane ouau naʻe toʻo. Hala. Fakafetaulaki ʻa e ʻEiki kia Sākeasi he tuʻunga pē ʻoku ʻi ai he funga ʻakau. Fakatokangaʻi ange ʻa kāinga, ki he ʻEiki ʻofa ʻoku tau tauhi ki ai. Pea tau sio pea hulu mei heni, ʻoku tau ongoʻi ʻoku tau faingataʻaʻia he lotu, ʻi he ko e hā hono ʻuhinga. Ko e ʻuhinga ko e ngaahi tokāteline mo e ngaahi tukufakaholo ʻoku lōmekina hifo kiate kitautolu. Pea tau fakakaukau ai ki he ʻEiki ʻoku mamafa, hangē ʻoku faingataʻa ia. Hangē ʻoku mamafa ia. Hangē ʻoku te sio kita ia, ko e tuʻunga ʻoku te ʻi ai, heʻikai pē ke te fetaulaki kita mo e ʻEiki he tuʻunga ʻoku te ʻi ai. Pau ke te kakapa atu kita ia, ke te ʻalu ki Saione, pau ke te ʻalu kita ki ha feituʻu, pau ke te ʻalu kita ki ha feituʻu māʻoniʻoni. Tui ha teunga māʻoniʻoni. Pau ke te talanoa kita ki ha tokotaha māʻoniʻoni. Kae lava e ʻEiki ke ne fakafetaulaki mai kia kita. Talanoa he ʻaho ni kāinga ʻoku kehe. Fakatokangaʻi ange ʻīmisi ʻo e ʻEiki ʻoku tau tauhi ki ai he talanoa ʻo e ʻaho ni. ʻOku fakaʻamu e ʻEiki ke fakafetaulaki pē kiate koe ʻi he tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. He te ke fakatokangaʻi koe ʻosi ange, tā ʻoku ʻikai ko ha tangata lotu kita ia. Kapau ke fakatokangaʻi e talanoa, e fetaulaki e ʻEiki mo Sākeasi. Ko Sākeasi, tā ko Sākeasi ko e tangata ʻoku kākā. Hangē ko e lau ʻa e kakai, tangata ʻoku angahala. Hangē pē ko kitautolu. Hangē pē ko te kita. He ko e nāunau ko ia, ko e nāunau e angahala. Ko e nāunau ia, ko e fua ʻoku fua mei ai, ko e fua ʻoku mate, ko e fua ʻoku tuku hifo, fua ʻoku taʻeʻofa. Ko e fua ʻoku te toʻo ʻa e meʻa lelei, kae liʻaki ʻa e meʻa kovi. ʻAho ni kāinga, pe ko e hā e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai ʻi he moʻui, ʻi ha faʻahinga lēvolo pe ko e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. ʻO aʻu kapau ʻoku ke ʻalu ʻo lotu, ʻoku ke tangutu ʻi tuʻa, ʻoku ke tangutu pē mei tuʻa, ʻoku ke tangutu ʻi mui, ʻoku ke tangutu ʻi ha faʻahinga feituʻu māʻulalo, vaivai, tuku hifo koe. Kāinga, ko e meʻa mahuʻinga ia, ko e meʻa mahuʻinga ia ʻa e ʻEiki. Ko e vivili hoto laumālie. Ko e fatongia ko eni ʻa e ʻEiki ʻoku ne fai, ʻoku ʻikai ke toe maʻu ʻe ha taha kehe. Ko e meʻa ia ʻoku te fakatokangaʻi he taimi ni, ko e lotu he taimi ni kuo mole ʻa e taumuʻa e lotu ke ke moʻui. Kuo mole. Kuo mole taumuʻa e lotu. Ko e taumuʻa e lotu ke moʻui ho laumālie. Kuo mole. Ko e talanoa e ʻaho ni, kuo haʻu e tokotaha ʻo fakafetaulaki ʻi he fuʻu ʻakau, ʻi he funga ʻakau kia Sākeasi. Pe ko fē e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai, kāinga. Ko e fofonga hotau ʻEiki ʻofa, ko e foʻi ʻīmisi ʻo e ʻEiki ʻo e ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke toe liliu ia. ʻE fakafetaulaki atu pē he tuʻunga ʻoku ke ʻi ai kiate koe. Ke ke toe kole atu kāinga. Ke liliu muʻa e anga ʻetau fakakaukau ki he ʻEiki ʻoku tau tauhi ki ai. Ko e ʻEiki ʻoku ke fakaʻamu ē ke ke māʻoniʻoni. ʻUhinga ke ke fai ha fuʻu ngāue lahi ke ke ongoʻi ʻoku ke toki lavaʻi ha meʻa kiate ia pea ne toki fakamoʻui koe. Sākeasi he ʻaho ni. Meʻa pē taha naʻe fiemaʻu ʻe Sākeasi. Ke ne aʻu pē muʻa ke ne ʻiloʻi tonu ia. Fakaafeʻi ia ki hono loto fale. Pea fakamoʻui ʻe he ʻEiki. Pehē pē kitautolu. Ko e ʻEiki ʻoku faingofua. Ko ʻene lea naʻe pehē ni, ko e ʻioke ʻoku maʻamaʻa. Ko e maʻamaʻa ko ia kāinga, ʻoku ʻuhinga ia ʻe fakafetaulaki atu pē ʻEiki he tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. ʻO kapau te ke tangi kiate ia. Pe te ke ʻi ho loto fale, pe te ke ʻi ho mohenga, pe te ke ʻi ʻuta, pe te ke ʻi tahi, pe te ke ʻi he tufunga. ʻE fakafetaulaki atu pē ʻEiki kiate koe. Naʻa mo hoʻo kakapa ki he ʻEiki ʻo aʻu ʻo kaka ʻi he funga ʻakau. Hangē ko e talanoa ʻo e ʻaho ni. ʻE fakafetaulaki atu pē ʻEiki kiate koe. Naʻe haʻu e Fānautama ʻa Tangata ke kumi mo fakamoʻui ʻa ia kuo mole. Talanoa ko eni ki he hako ʻo ʻEpalahame. Fehuʻi. Naʻa tau ʻi fē tautolu? Ko e hako kitautolu ʻo hai? Hala. Tau hala he lau, tau hala he kau. Ka ko e ʻi he kelesi pea mo e meesi hotau ʻEiki, ʻi he faʻahinga laumālie mo e loto ʻoku fakaʻamu e ʻEiki ke tau nofo hake ʻaki, te ne hū mai, te ne maʻu kitautolu, pea te ne fakamoʻui ʻa koe, ʻa koe tonu. Kapau ʻoku hoko e ngaahi vahevahe ko eni, ne alasi ho laumālie. ʻOku ʻikai ke toe hangē eni ko e ʻai ke hangē ko e ngaahi tukufakaholo ʻoku tau tupu ai. Ke angi mui mo meʻa. ʻI he tafaʻaki ʻoku ke ʻi ai, tuliki ʻoku ke ʻi ai, pe ʻoku ke ʻi fale, pe ʻoku ke ʻi tuʻa, pe ʻoku ke ngāue. Ka ʻoku ke fanongo mai pea alasi ʻe he ʻEiki ho laumālie. Hanga pē koe ki he ʻEiki ho laumālie. Lotu ki ai. Tangi ki ai. Ka ne hū atu ki ho loto, ki ho loto fale. ʻO fai ho fakamoʻui, pea ne fai ho fakaakeake, pea ne fai ho fakafoʻou. Kiate koe, ki ho loto fale, pea ke lalaka ai pē mo e ʻEiki hoʻo moʻui. ʻIkai? Ko e faingamālie ko eni, ʻia Torin ke ne fai mai ha fakamāʻopoʻopo fakaʻosi, pea toki fai ai pē haʻatau fakaʻosi. Mālō. Mālō. Tokoni atu pē hangē ko hoʻomo fakalavelave fakamāʻopoʻopo. ʻA e mahuʻinga ʻaupito ē, hangē ko hoʻomo fakatalanoa. Ko e, ʻi he folofola ko ē ʻo e ʻaho ni, mahuʻinga ki he ʻEiki ʻene kumi mai ē ki he tangata ē. Ko e taimi foki kimuʻa, hangē ko e fakalave ʻa Pita, taimi foki kimuʻa ko e kakai ē, ko e tangata naʻe kumi ki he ʻOtua. Kumi ki he potu ko ē, feituʻu ko ē ʻoku ʻi ai e puha fuakava. Ke nau fakafetaulaki, pehē ko e fakafetaulakiʻanga ē ki he ʻOtua. Kumi ki he kau palōfita. He ko e kau palōfita ʻoku mei ai, fakafou mei ai e lao ʻa e ʻOtua. Ka ko e keheʻanga ia, makeheʻanga ia e folofola mo e hifo mai ko ē ʻEiki, fakafoʻou he ʻEiki ia meʻa kātoa. Pea liliu he ʻEiki meʻa kātoa. Ko e ʻEiki tonu eni ia. Ko e lotolotonga eni ia ʻo e ʻOtua. Ko ia ia ʻoku kumi mai kia kitautolu. Ko ia eni ia ʻoku kumi mai he pongipongi ko eni. Pe ko e houa ko eni, ki he tangata ko eni ko Sakeasi. Hangē pē ko hoʻomo fakalavelave, mo fakatalanoa. Ko e fakakaukau foki ia, mo e fakakaukau foki e tangata. Pehē, ʻe toki fai, te toki fetaulaki mo e ʻEiki ʻi ha potu māʻoniʻoni pe ko ha temipale teuteuʻi. Ke lava ke te toki ʻalu ki ai, ke te toki fetaulaki mo e ʻEiki. Ka ko e mālieʻanga foki hangē ko e fakatalanoa ko eni ʻaʻaku. Pehē, ko e fakakaukau tangata ko ʻete kumi ki he feituʻu māʻoniʻoni. Ka tā koā ko e ʻEiki ia. ʻOku fakafetaulaki mai pē ʻEiki ia ki he potu ko ē ʻoku te ʻi ai. Tuʻunga ko ē ʻoku te ʻi ai, pe ha feituʻu pē ʻoku te ʻi ai, ʻoku ʻafioʻi he ʻEiki, ʻoku moʻoni ʻete hanga ake hoto laumālie ʻo vivili moʻoni ange kiate ia, ko e potu pē ia ʻe fetaulaki, ʻe fakafetaulaki mai ʻEiki. Ka ko e mālieʻanga foki e folofola ko ē pongipongi ni. Lolotonga e kumi atu ʻa Sakeasi, ʻi heʻene fie mamata, ʻi heʻene fie ʻiloʻi, mo ʻene fie fakaafeʻi ʻi hono loto ʻa e ʻEiki ki hono loto fale. ʻE tā koā ʻosi tonu pē fokotuʻutuʻu ia ʻEiki. Ko e ʻEiki eni ia kumi mai ki he tamaioʻeiki ko eni kia Sakeasi. ʻOku pehē pē ʻa e fakalotolahiʻi kitautolu he folofola. Ko e folofola tonu eni ia. Hangē pē ko hoʻomo fakalave, ʻikai ko ha fakafāmili eni ia ki ha tokāteline pē ʻe taha. Ka ko e ngaahi tokāteline kehekehe ʻi he ngaahi siasi kehekehe. ʻOku faʻu taha pē, he ʻoku taha pē ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai. Kapau leva ʻoku taha pē ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai, Tā ko e folofola, ʻoku fakaaʻu ia ki ha faʻahinga siasi pē. ʻOku tau taha pē ʻi he folofola ʻa e ʻEiki. Ka ko e hangē ko e fakatalanoa e folofola. Ha potu pē ʻoku ke ʻi ai, ko e ʻEiki ē naʻe fakafetaulaki e ʻEiki ē kia Sakeasi ʻi he funga ʻakau. Ko Sakeasi ē naʻe hoholi hono laumālie, koloa pē ke mamata, ke ne ʻiloʻi, pea sio tonu ki he ʻEiki, pe ko e tangata fēfē ia. Tā ʻoku tonu pē kumi mai e ʻEiki kia Sakeasi. Pehē pē ʻetau fakakaukau kiate kitautolu fakafoʻituitui. Tā ʻoku ʻikai ko Saione pē ʻa e potu ia ʻa e ʻEiki. Tā ko e ʻEiki ia, moʻoni pē hangē ko e taimi naʻa te tupu hake ko ē he lautohi faka-Sāpate. Pea ʻoku ʻi ai e foʻi fehuʻi, kuo pau mo pē ke ʻeke, ʻoku ʻi fē ʻOtua? Taha pē tali ia. Naʻe ʻikai ke pehē he tali fānau, ʻoku ʻi Saione pē ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi he temipale pē ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi falelotu pē ʻa e ʻOtua. Ko e ʻOtua ʻoku ʻi he kau faifekau pē. Ka naʻe taha mātē pē foʻi tali ia. Ko e ʻOtua ʻoku ʻi he potu kotoa pē. Pea kapau ʻoku ʻi he potu kotoa pē ʻa e ʻOtua, tā neʻineʻi pē ke tonu e fakatalanoa he pongipongi ko eni. Naʻe kumi mai e Fānautama ʻa e tangata. Tā ko e ʻEiki ia naʻe kumi mai kiate kitautolu. Lolotonga pē ʻetau ʻi he fakapoʻuli. Lolotonga pē ʻetau sītuʻa mei he ʻOtua. Fakafokifā pē, kumi mai lotolotonga e ʻOtua kiate kitautolu. Ko ʻetau monūʻiaʻanga ia. Ko e fakakoloa ia kiate kitautolu. Ko e kumi mai ʻa e lotolotonga māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua kiate kitautolu. Pea kapau leva ʻoku kumi pehē mai ʻa e lotolotonga māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua kiate kitautolu, tā ko e potu pē ʻoku ʻi ai hoto laumālie, mo e tūkunga, mo e tuʻunga ʻoku te ʻi ai, tā ko e potu totonu pē ia fakafetaulaki mai e ʻEiki kia kita. Hangē ko e fakafetaulaki e ʻEiki ko eni kia Sakeasi. Kumi atu ʻa Sakeasi. Tā ko au toe kumi mai pē ʻEiki ia. Ko e fetaulaki tonu ia ʻa e fekumiʻaki ʻa e loto mo ha laumālie ʻoku fie moʻui ki he ʻEiki. ʻI he lotolotonga ʻo e ʻEiki, pe ko ha potu pē ʻoku ʻafioʻi mai he ʻEiki ʻoku te ʻi ai. Pe ʻoku te ʻi hoto loki, pe ʻoku te ʻi he ʻapi ngāue, pe ko e hā te kiʻi ngāue ʻoku te fai, pe ʻoku te ʻi he meʻalele. Ka ʻoku te hanga hake hoto laumālie ʻo fie ʻiloʻi moʻoni e ʻEiki. ʻOsi fakapapauʻi, pea fakamoʻoniʻi ia. Kuo pau ke afea ʻe he ʻEiki ia hoto loto, mo hoto loto fale, ʻi ha potu pē ʻoku te ʻi ai, kapau ʻoku moʻoni ʻa e te vivili hoto laumālie ke fie ʻilo ki hoto ʻEiki. Ka ko hono fakakātoa, ʻoku ou fakafetaʻi lahi ʻaupito ʻi he faingamālie ko eni ʻoku ʻomi maʻa kitautolu. Pea mo kimoutolu kotoa pē ʻoku mou mamata mai ʻi he houa ko eni, ʻi he fakafāmili ʻa e ʻEiki. Ko e tokoni mo e fakalotolahi ʻa e folofola ko eni. Naʻe kumi mai e ʻEiki lolotonga ʻetau mole. Pea ʻoku lolotonga pē ʻetau angahalaʻia, ʻoku ʻi ai pē kumi mai e ʻEiki ia. Pea ko e fakaʻamu lahi ia ʻa e pongipongi ko eni mo hono folofola. ʻOku kumi mai ʻa e ʻEiki kiate kitautolu. Pe ko fē pē ha potu ʻoku fakafetaulaki atu ai e ʻEiki, pe ko fē pē potu ʻoku ke ʻi ai ʻi he lolotonga ni, kae hanga hake hoto laumālie ʻo moʻoni ʻa e te vivili mo e tangi hoto laumālie ki he ʻEiki. Ko e potu pē ia ʻe fakafetaulaki atu ai e ʻEiki kia koe. Ko hoto fakamoʻuiʻanga, ʻa e taimi, mo e potu, mo e feituʻu ʻoku hanga hake ai hoto laumālie ʻo tangi moʻoni ki he ʻEiki. Tangi moʻoni hoto laumālie ki he ʻOtua. Ko e potu pē ia ʻe hifo mai e ʻEiki ʻo kumi mai kita ʻo fai hoto fakamoʻui ʻi he potu pē ko ia. ʻOku ou ʻofa lahi atu mo e talamonū kiate kimoutolu hono kotoa pē. Moutolu kotoa pē ʻoku mamata mai. Tauange mo e Laumālie ʻo e ʻOtua ke ne hifo mai, Huluhulu hotau ngaahi loto. He ko e Laumālie pē taha ʻo e ʻOtua te ne huluhulu mo fakaʻataʻatā hotau ngaahi loto mo hotau ngaahi fakakaukau. Kae malava ke aʻu atu e moʻoni e folofola ki hoʻo loto, pea fai ngāue ʻi hoʻo loto. ʻIkai ʻi haʻatau ngaahi mahino mo haʻatau ngaahi ʻilo, pea ko haʻate founga poto. Ka ko e Laumālie pē taha ʻo e ʻOtua te ne lava ke ʻai, ke hunuki e moʻoni ʻene folofola ki ho loto, pea mo hoku loto mo ʻeku fakakaukau. Pea fai ngāue ia ʻo toki hoʻata mai ʻa e moʻoni ʻa e ʻEiki ʻia kita. ʻI he ngāue pē taha ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻaʻana. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. Mālō. Mālō. ʻE faingamālie ko eni ʻe fai pē ʻetau, ʻe fai atu pē haʻatau lotu fakaʻosi. Fakaʻosi ai pē ʻetau fakafāmili he houa ni. Tau fakafetaʻi lahi kotoa pē ki he ʻEiki, pea fakatauange ki he ʻEiki ke ne uluulu kitautolu he hala fononga ʻo e ʻaho ni, mo hono ngaahi fatongia. Aʻu mai ʻi he Sāpate fakakoloa lahi ko eni kiate kitautolu. Ko e fuʻu koloa lahi ʻetau aʻu mai ki Nōvema ni. Tuku pē ke fai atu pē haʻatau lotu. Pea tau toki mālō. ʻEiki, ʻoku mau fakamālō atu ki he ʻAfiona. ʻE ʻofa lahi mo e ʻofa hulu ʻa hoʻo ʻAfio ʻoku ke fai kiate kimautolu, faʻahinga ʻo e tangata. ʻOku mau anuanu ʻi he lelei ʻa hoʻo ʻAfio. Ko e ʻuhinga ko e lelei ʻa e ʻAfiona ʻoku hulu atu ia, pea lahi ange faufaua ʻi he meʻa ʻoku mau nofo ʻamanaki ki ai. Ko e ʻuhinga ʻo e lelei ki he moʻui, ka ko e moʻui ʻoku taʻengata. Mo e lavenga monū, ʻikai ke mau kei talanoa ʻi he kamata hono fanauʻi kimautolu ʻi he kakano. ʻOku mau lavenga monū, mau talanoa ʻi he fanauʻi kimautolu ʻia Kalaisi. Pea ko e koloa lelei ʻa e ʻAfiona ʻoku ke tuku mo kimautolu. Ke toe hanga ʻo ngaohi foʻou ʻemau ngaahi moʻui, pea ʻiloʻaki kimautolu ko ʻemau tupu meia Kalaisi. Pea ko e fakafetaʻiʻanga ʻi homau ngaahi laumālie. He ʻoku mahino mei he talanoa fungani ʻa e ʻAfiona, ke kei kumi mai pē ke fai homau fakamoʻui. ʻOku lelei lahi ʻa hoʻo ʻAfio, he ʻoku ke ʻilo ʻemau ngaahi vaivai, ʻoku ke ʻilo e ngaahi tuʻunga ʻoku mau ʻi ai. ʻOku ke ʻilo ʻEiki ʻoku siʻi homau ivi. ʻIkai ke mau lava ke mau fononga atu ha ngaahi hala fononga, ʻikai ke mau lava ke mau kaka ha ngaahi sitepu. He ʻoku ʻikai ke lava e vaivai ke ne fai ha meʻa, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ivi. Ka ko e ʻuhinga ko ʻemau vaivai ko ia, ʻoku ke hifo mai koe. ʻOku ke hifo mai koe he sitepu. ʻOku ke fakafetaulaki mai koe he hala fononga. He ʻoku ke ʻilo kapau ʻe fai ʻaki ʻemau ivi mo ʻemau poto, he ʻikai pē ke mau fetaulaki mautolu mo koe. ʻAho ni ʻEiki ʻoku ke fakaeʻa mai he hoʻo ʻaloʻofa. Tā ko koe ʻoku ke fakafetaulaki mai kiate kimautolu ʻi he hala fononga ʻoku mau fononga ni ai, ʻi he tuʻunga pē ʻoku mau ʻi ai. Ka ʻoku ke fai fakatatau mai, pea ʻoku ʻikai ke ke hala loto ʻapi, neongo ʻoku ke pule mai ki homau laumālie. Ke toe haʻu pē koe ʻEiki ʻo fakaongo mai, ke mau ʻunu atu, ke mau tangi atu, ke mau fakaʻatā koe kiate kimautolu. Ko hai ha tuʻi ʻoku ne haʻana haʻane fale pea te haʻu pē ʻo fakaongo? Ka ko e ʻaloʻofa ia pea mo e kelesi ʻa e ʻAfiona ʻoku ke ʻomi mo kimautolu. Ke hoko ʻemau ngaʻunu kiate koe, ʻikai ke mau ngaʻunu angamaheni, ka mau ngaʻunu atu ʻaki ʻa e anga māʻulalo pea mo e loto māʻulalo moʻoni. Ke mau fakafetaulaki kiate koe he loto houngaʻia mo e loto ʻofa. ʻEiki ē, fakafetaʻi he mau maʻu ha ʻEiki ʻoku ʻofa. Kau he mau lotu, kau he mau meʻa kotoa. Hapai atu ʻEiki homau ngaahi laumālie fakaʻosinga e polokalama fakafāmili ʻi he ʻAfiona. Kiate kinautolu kotoa pē ʻoku nau toki lave mai ʻo kau mai fanongo he ngaahi fevahevaheʻaki. ʻEiki, alasi muʻa ʻEiki honau laumālie. ʻOku ke ʻafio hifo ʻEiki e vahe fevahevaheʻaki ko eni ʻoku ʻikai toe ʻuhinga ki ha meʻa. Ka ko e ʻuhinga ke fakafetaulaki kiate koe. ʻA e laumālie pea mo e loto kotoa. Ke nau fakafetaulaki ki he ʻAfiona. Ke nau ʻiloʻi koe, pea ke nau ʻiloʻi taha pē koe, pea ke nau hiki koe. ʻEiki ʻe ʻafio mai ā. Ko e ʻuhinga ke fakamoʻui, ke moʻui honau laumālie ʻi he ʻAfiona. Hapai atu e ngaahi hala fononga mo e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Ngaahi fatongia kotoa pē ʻo e uike kahaʻu. ʻA kinautolu ʻEiki ʻoku mau faʻa kau fakataha. Mo kinautolu kuo ke teuaki mai ke mau kau fakataha he kahaʻu na. Tuku ʻEiki homau ngaahi laumālie ke ʻoʻofaki pē he ʻAfiona. Pea ke fakataulama kimautolu he hala fononga. Kae tuku ke hā ho ngeia mo hā ho langilangi ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku mau fai. Ke mau fai kotoa pē he huafa mālohi mo e huafa ikuna ʻa ho ʻAfio. Ko ia ʻEiki ʻoku mau hapai kotoa atu e ngaahi loto ni mo e ngaahi laumālie ni ki he ʻaofinima ʻa e ʻAfiona. ʻI he huafa māʻoniʻoni pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ko ia homau faiako, ko ia homau taki, homau fakamaama, homau fakamoʻui. ʻI he huafa māʻoniʻoni pē taha. ʻĒmeni.